In kau kha kha. Bon tho ta kibol te. A hoi hoi a kiching te na kap lou a. Ni ta mu. Lai lai a ni, ni lai lai ni la kap ni. Kun bet so, kun bet so ken. Angoi, angoi. Ka ha na khao, ana kiti tan. Na khao an bu ha. Lang ho ta, lang ho ta. Lang. Song akihon masanga tarik 14 ni a nilhah langa kikah ma he. Amo khu, ami dungjuia khu seiya kap di kati chu kai. Nang ta chu na ko ko. Sei na ti phat kan sei di chu kai. Ni sei ti. Ni chu la to lo. Tua hall hi decoration achaina bol hi. Kokha Tampak khanglai ho le, Kholjang khanglai, chule Songdoh khanglai. Boni pa le, Pa Pau lamkaina a hall hi achaina decoration abol ahi tai. Nang ko vet tai, nang ko. Ita sa sa di mo. Tarik 14 ni a, Masimjang khanglai, G Bethel khanglai, chule Molhoi khanglai, Koisanphai khanglai. Amaho lamkaina hi tuchung hall hi kijou ahi, kisachai ahi. An lang lang nan bol leng bo. Hoi hoi nan bol mai bo. Bon uva, um khom pen uva, kikap ahi tai chi. Leu sei hi tai. Ka kim nai lo. Chua khelei sui ho hi, jinga tonvai ho, mechona ding, Kholjang upa ho le, abe neo pau lamkaina a, Khoisanbung a Gigin le, Songdoh a Ingocha, Pu Sothang, amaho lamkaina a, hiche khe hi jinga mechona dinga sem u ahi. Pu khe jo ahi. Khe lamkai khe. Sai nung kita. Tua chua bung ho hi le, tuchung, Pu Thanghoupao, Lhansongdoh na a, Cheikolai a, a leader, Thangkhol Eng a pa hi le, Pu Lhunthang. Hilanga Leihinlai pa, Lukhuh Khuh pa khu le, Pu Lulun, D Luna. Ama hi Mizoram a pat a, transfer Vangneilun. Molhoi a um Mamang pa, amaho cheng lamkaina Cheiko hi tuna lei ahi. Kai san in pio chi drum tin ho khat ve ve khat kap te. Chua drum tin ho hi tu chunga kin bolna dinga, khojit khovei a kidong khom ahin, amaho chunga jong kipa thu i phong uve. Hawina khoi ta kap sa to lo. Tu chunga an honna a Cheiko kilai ho ahin kap doh ahi. mu na, ai thei na. Kai, na to tha tha lit ma ke na. Kana lo de mo. Kai sao na kila de, sa pa na kila pha de. Hiche bong hi tu chunga sil toh kitho dinga kicho bong chal chu hin aman 6000 Kangvai a, a in neipa na kacho ahi. Hiche bong chal hi. Sei na ti pha le, kan sei di so. Sei kan. Kiko han lang kisei le pha di ya. Sei lang apan le sei kan kan. Hiche sil hi Lairam Phungka Ukhrul District nga pana hung kikai sil ahi in. Hiche a, hiche sil hin kailut na di, hiche sil ana kihol lai a amu na ding le ahilouva le hiche kin a manchah na thei dinga hin ngaito U Henneikam, Saram Patong. Ama hin atha le jung tamtah ana sen a, nikho tamtah ana sen a, sil hi ahin hol ahi in. Hiche chung chon a chun amun hin lhutna le sum le pai ahilouva le gari ima jouse hin tohdoh a, hilai mun hin lhutna chun Thangboi ama hi Saram Patong a cheng ahi in. Amaho thahatna jal a hiche sil hi lai mun hung kilhut ahi in. Hilama anai lama ding pen pa hi ahile, hiche kin bol pa Pu Thangkholen, abana sil hilama tu, abana lukhuh khuh pa khu ahile, Pu Henneikam Vaiphei, Saram Patong, abana hilama sil khao tu pa khu, Pu Lalsemthang Vaiphei Kangvai bepa, insung bepa, abana hiche lukhuh san khuh pa khu, Thathang Thangboi, Saram Patong, hiche kin neite anu lampau ahi in, amaho chengse thahatna jal a tu chunga hiche sil hi kithat thei ahi, ti hi mipi ho henga kahin phondoh ahi. Chule sil hi tarik 13, pung 2 vel a hilai mun a hi hung lhung ahitai, hiche sil hi. ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨ ꯀꯔꯂꯥꯛꯑꯒ ꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯤꯡꯉꯕ꯫ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤꯔꯥ? ꯑꯩ, ꯈꯔ ꯍꯩꯅꯕ ꯇꯧꯅꯧꯍꯦ, ꯁꯤꯁꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯤꯡꯉꯒ ꯊꯥ